hita manginak hita nyolongan di bagasan kuarni Yesus Kristus nuai saat mahita nang tumangingon berita nauli janita di minggu Pentakosta Parjul Perninggotan di Sauniton di Purbadia di hari Minggu tanggal 27 Mei tahun 2021. Salam sehat di kita saluna. Penasusah tidak tu berita nauli jumlah kita martania. Damini debata na sumurung siang saluk naroha imam mangaramoti hati-hati doa pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Berita nauli nanai tengokta di Janita Minggu tanggal 27 Mei tahun 2021 ima natar surat di Yohanes bidu 10 ayat 4b sanatro di ayat 15 jama tutong-atongatan ta payudi ma di bagasan rohata aidada sian mulana ubabui tuhamu ala narap dopehida alai nalau ma'am muai manoput namar surwau jaladang adong managisi hamu manuk kunau nalau tu dia dohu lam duk do tahe rohamuna ala bodok somoni tuhamu alai naman dok nasib tong doa tuhamu ulimuna doi ia lawau ai out solawau dang naro pangodiani manobot hamu alai anggo lawau suruh kudu ibana tuhamu anggo dungro ibana ajaran nado portibion taringot tudusa do taringot tu habitoron do taringot tu anggo taringot tudusa ima naso porsia nasida diam anggo taringot tu habitoron ima nalau au manopo damang jadi dang di idom punao anggo taringot tuhu ima nau mona hidup ni portibion gudang dupinian sidono kutuhamu alai dak terbuat kamu dopei muai alai meroto di hasitongan nanidok kuning togi hodon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong si hata honon nasian sadirian nabi dikinaido hata hononna berita honon nado tuhamu nanai masa dopei pasangapun na doaw ay jaloon na do na diyaw law mamarita hosa Tuhan saluhut na diamay diyaw doy umben na ulo jaloon na do diyaw law mamarita hosa Tuhamu ido iyanggo sahna kita saluhut na nanihokok ni Tuhan ta Yesus Kristus halak Kristen ikon perseano na adong tondi perbadi tentu di bagasan hasitu dusadau ni debata nama nopa Yesus Kristus si palua do tondi perbadia ima pangapul penghibur hasitulu sadauni nai ido tarupani sadado debata di bagasan Kristus lau sadado todi perbadia di bagasan Yesus Kristus kita selalu molo tapamana di Pentakosta 50 hari dong haheheon ni Yesus patadaon todi perbadia takas
marhite namasa ima di perpunguan ni aka sisiani berbentuk lidah api mulu di hata-bata kido suman tu dilani api na marjilam yang kedua pun hati hai dina tersurati takas to aka sisiani makatai diragam ni aka pakatayon manang bahasa jahuli nasida alai buwe mendok bahasa marhite bahasa asing alai takas gitu siaka ala Israel akan atoropi no begisa pola dulu bani didok akan namar nida nama anggur nasia leros Petrus pengoton dangna babu anggur hamil atau nama beritahu Yesus doa Yesus now mati tersilangi jalan manai kibana takas di sini idonang nadi kabuang marhite jamidan si Petrus dia terselupna takas do di bagasan haporsiawan si Petrus ia Yesus si tongno mati hehe jala mangulu jala manai tu ban makicam neng pengoton narupani tuaka natoropi sadar mau Yesus nau didok kamu dipersilap konin natuala Israel ino nang kubaritaw marhite hahiyong nai marhite panubuson na di dosa ni ganub John. Jadi sada ulaw nito di Purbadia mulu tapamana di bagasan Bibil tai ima di apostel ulang ni apostel bidu 2 ayat 40 sana takas do laus sadari i 3000 hangat terdi jalan manada dosa dorang su terdiri nasida di bawah si Petrus do tau bahamu ma rohamu adong si tayo si Petrus asa marhum mahamu boni roha aka nataropi jalan apa dua di si Petrus padiniho kamu magano tu bagasan Yesus di sini tarida hasilan di dosa imasada nama saya rega ulaw niton di Purbadia kita nang hukum itu hatta dia mah si hamulonot na marhiti terpujian itu na perjulo dorong nama tu kita tahanguluhun ulaw niton di asa mangulu di habitorong hasitongan jalan pasidikon dosai mulu be sasitong na biar do rohani sisiani baik kita menuai rupani salah guru ditarikon nak kasisianna tentu na buido adong hata huton biar ni rohan di sisiani takas do di Yesus mulu songanai Tuhan tubanua ngicam mandaboton amai dan lehononna jala dan roh pamodiani iman tondi Purbadia jadi neng pengoton itu hatta sasitongan ya dan apa lapas aga nanya rohani sisiani mulu dan radiru anasida di tadi ku Yesus itu umbain takasma nang tiba-tiba Yesus do ton di Purbadia di minggu Pentakosta tidak maju akadia matutu ulang di ton di Purbadia lu ngatakas rupani tidak diturkebon na perjulo mangajari tarik rumah dosa
Mulu taboto salah, taboto nadingkan. Rupani nedido naso di halaman di mata. Dan bui terdong tadosa, namang dan bui terdong taja atau ulah diton di mana nama goyong kita di sini. Jala namang itu mengajari habit tolong dia Indonesia kebenaran. Patuluhun mengajari tayang tuhum laus nabawaton memberitahu nanai roh. Di kita selalu umat nama seragam itu tua asa tangi mahita di suara tondi penggorang roh suara itu di tentu patuluhun suara ni Yesus napa yang untuk kita mana suara ni di bataro napa yang untuk kita gudang ulang ni tondi jalan wahado tutu hita macam usah buhado hita makka bersiai buhado hita makka muluri manuai hita nani hukum itu hatta neng di pengung tu hita haradiutta mamul di bagasan tondi berbadi atau molo takas do hadirion ni tondi imian di bagasan mulutta pada sigati maju mulutta nunga dirasai tondi berbadia mulutta dia ke pangalak kota dia ke belota memang mulut ado tu kan ini nang ado masih pok di bagasan mulun alai di dogo ikon mampu do alat na porsiai si yuton Kristus pasilikon hagi di dosa pasilikon hagi di perdaging ini ikon mampu jadi di zaman majuan lam torok lo jedo kata kaulang ni portivion nasibata sampai kita madamu tu pamunculan tentu di bagasan ngulusikan pari bui du madamu jomba tu naso hinalomon ni rohani dewata jadi umat itu saya gugu di kita asa di bagasan mulut tahun marmana tidak dia ke ulawan nah maralo terlumumi narumanga galu krodus sebab di zaman lama juhun buido rakam cara di bejol dia masa bui rupani dapat tambangan sama mora asa sona guna ko hartana ko ebeng memang tikos sudi berikut lain yang dohor ni dewata naik masa luhut naik di bagasan nasmaruma kudus sedalam dengan rupani itu dengan subuh memor dengan subuh itu rupani marsonang-sonang menikmati keperdadan di mulut dengan subuh rupani itu lasro hatta mengalami sipangan nadawo doakan na asik alai si pengu na rupani ngata butuh salah, ngata butuh dosa, ada itu ditutup. Mek mana mereka, tentu mempakor di tengah-tengah ni, multa. Anggi apa mari diturupkan? Asa nyoja ni ton di berbadia ni raja ni ton di berbadia, mergu itu. Pasti dikon aka hagi ni dagingi mana romangi dosa. Unang mulu hidam adamu tu bagasan dosa. Jala unang lias rohata dia kehabitora. Unang langgus. Unang lias rohata rohani dia ke ulum nadingkan aka pangalahu na sitong mana na tigor. Dia terseluruh na wahanu tutu di mulu siganopari di bagasan mulutong asa gumudengan mahita mangulawan habitor nang akan dengan suak ni pasilikon rohani rumangi akan dosa itu terdiperbadia dan untuk gogota sedih
dan tuk pikiran sendiri dan tuk nang hamalot sendiri lo pasti ikoni ala ikut do di bagasan ni kerajaan di tahun Purbadia. Nah, kedua rumah marhiti turpu jami tau ditugi umat tu hita nuan mulu porsi hita di tahun di Purbadia nam porsi do hita di Yesus do de mata. Jadi kita nani hukum itu hatta di tengah-tengah di Yesus ini. Mulu sebut kita bere secara kasat mata di tengah-tengah di Yesus ini. Ai mulu porsi kita mulu di tengah-tengah do todi Purbadia. Mulu masa rupani di ulang pakko basi Petrus hati hai pertobatan masal habuan ni rohan di bertikian ope nawi masa orang angkasi somoni ima tarimo hai baruan mana pertobatan ningon. Jadi asabu ibu berpengalaman nih sasahala siang akka pengalaman sudinggan mana pakatayun pikiran asabu ibu ikodo mengido mana persia digugu nasihan tondi Purbadia. Jadi muhalo tutup akada mandeka kana puso bulong muda-mudi akka yanakko sekolah minggu salud nunga diraja itu dihita di muluta sigano pari nunga diraja itu dihita. Jadi pikirata gugutta dope manang hamalota dope tapangasam nang dihita rupani akan aku som aka berjanita hita rupani buhalo tutu tuau tong jami tau nang tu hita salubna ditiki marhubas kita ditiki mamudah hita di porgat ni Tuhan ini ditiki kita hubasi aka kubajini nung natalawas ton di Purbadia maragugwihon ng mga jari hita manang pikirat talo tapangasaw manang akka kemampuan dulu pani hamalotan rodilos dewata hita may marhubas di Korea adong akka hibaru tabain adong akka kemajuan di tengah-tengah di Korea adong akka haprosihaw manang pagkamuluhulun di hatan hatan talukma kuasa nito di Purbadia do na mga jahita unang gabi dirit na marsama laos lupa rupani Yesusi todi gabi na marsama unang manyaso. Jadi luas taluas ma todi maringan di mulut taluas ma todi lao mabain di mulut ngulu nah berintegritas integriti bernilai ada nilai mek pirupani manang belega akan nilai-nilai yang ngulu dawe tabain parlapanan doi dia domen ni Tuhan talu wasuna di mangarawon parsarat ulauta nang akasihiri munta di tengah-tengah ni nguluon ni raja ni tondi Purbadia senyum nanto di birohata di ulau tasigang pare parningotan di asasawar ni tondi Purbadia sahur may ibana di muluta di ulauta sahur may ibana nang diakka pagkubasyota jala idu tudo melotahi mo pani di namasa asasawar ni tondi Purbadia tuang kasisiani imanang mula manang pamukawan ni akkahurian na berjuluk gereja ni lang munang masa hati-hati para zongjong ni akka haporsiyaw ni baru imang gereja mula-mula nang dohonot nama tuhi na kumay buhado dampak ni tondi Purbadia pagkamuluhon di tondi Purbadia
Dimaso ni tot di pribadi di mulutta dari dam. Mergo itu. Tot di pangabul do hasil tongan. Dia buli do. Dileo do di tagu penghiburan. Adi tumpe rupani. Ado bata kana masa si tongan di mulo. Adi tumpe rupani teradupi akarumami. Pangalawa na orang dinggan talungu dosa di mulo. Dia cari tuhatta hita meriti ton di pribadi. Asa takas mo to di bagasan hapor siota tabangi dukubu siang di mata siang Jesus asa ton denai mian di muluta sila mapare dari dia perbuina akka hinaulina laus gabisana me di tuhatta mararagana di muluta. Amin. Mertanya kita mau lihat di Tuhan rasaan itu di pribadi yang mengulunami asal dia matutu di mengulunami si ganopari takasma huha porosiehan huasu itu di pribadi lawa mandongani kami mengajari kami diakan rumang idusa naikon si pasi di mengulunami mengajari kami diakan habitoron hasitongan mengajari kami dengan yang masa tapi di undangnya posroh kami Tuhan mulu hupang hidup kami gugus yang tot di pribadi dia matutu ganupari dia keulong nami di keluarga kami ganu manang di dia biaya maringana hupa saat kami mandiri nami nami asa di bagasan pakka hulu honong wasu di pribadi. Amin.